Agbami okporo medan ede TVC konton ena lekplekpo miton titengbe selmo ijere lolo ayajije dago lekpo ego inami bo mi go alile kpano komi do guzangbe dagbo dagbo igi so melege sin asan wiyo we go eme mele titengbe gbe khojijira miton sin ogan e ine do ikone bo mi go asianwa mi vo fedo eteme tuna me gbe ko tamoji mina kenu pa duna mele yo eidi mina mono kono jeme kikpo ndo mudo vivu vitikli vi kpaba moni do hwedo centre ton le meyon yele ye mo ide do akulo zangbe de mo ni wa nyegi bo miya tu to me ndanga le ga nya gboyan zandi tete yo mina mo oye da gbole pon ho mo idole yo mini gomo selmo e je khedodo mina mo dodo wa miton egeme metron egensi akpawe yo azan lepole mo zero te na mi ogban si siome ndobe yi esegale mo zero te yo e wa nya vivonu do satire gbe mo ni wa nyegi bo ye mo ni be yi o mi ogban si ogan tete mele yo jeno eteni gbe do me ba ido suntana nu wa ni gbe nega le ga nya gboyan o ye da gbo ni gbe gele yo mina go mo pon do ni wa miton egeme dandan selmo e je khedo egen godo o ho le vole vole tin ngo jangodo hotamoji mi kenu pa dona mi do o tetele mi vo fe do eten mi ton le me mi do vlo kan ho gele bi pa pata tona mi tole kodo ko mi ko kudo gamo me melegi eme ponto lolo di do do hota dole me ada domudo ye moni be yi vivu vitikli vi kpaba moni be yi gleto wedo centre ton le yo yele yo ye mo idi do akulo zangbe moni wa yenge na do no pon do jawa sẹ́nu mọ ìjẹ̀rẹ̀ ló bọ̀ owó ní ìgbẹ́ ọ ẹni ẹ̀gọ́rí ìdó bíbẹ́ iye bọ̀ kan tẹ́tẹ́ mẹ́lẹ́ ọ yíwa ẹ̀tẹ̀ ní ìgbẹ́ tó mẹ́ nẹ́gà ńlẹ̀ gàyàgbọ́n ọ èyí mi pọ́n oyè dàgbọ́gẹ́lẹ́ ọ mìíràn mọ̀ lókun jẹ́ mi títẹ̀ ń gbé. Gbogbo ayajijẹ tẹmẹtẹmẹ gbọ nukiko tẹmẹtẹmẹ kan jiji dọlọpọ dunugbọ eyi yẹmúni bẹ yi wẹdo centre vi sunsi yansi vivu vitekle vi kpaba bọ yido bẹ yedemọtọ nadu jẹ kpọ bọ òwe ní gbẹyọ ẹnẹgọ eyi dudu ili dọgleto mọni bẹ yi wẹdo centre tọmẹ mẹnako ayisu hunwi honore eloni bẹ yi ogan mọni dùn tito lọkàn nadu yi kó tẹni gbẹdomẹ elo ti tẹmẹ kpọn dọmudọ. Ẹ numɔ n'o jɔ ɖe gbɛlɛ mɛ yɔ minnu mɔ emele nu ɖu gbɔ xilexile idzro mi fún mi dɔ blɔdɔ mi mɔ mi de lɛ ŋusɛ takukple ŋusɛ eto no te xoe de vome yɔ wɛdo imɔ yi centre kele na do xoe lɛ wa vɛtrɔ bi yɔ yin de kpo mi do do xoe do xoe do xoe de ogbe mɔnu ayi hɔn ayi hɔn na wɛdo vi nyɔsi kpo ŋun akpo ŋu do gbedzi amɔnu kile kpogbe ne yɔ ee trala yɔ ee télé wa radio wa numɔnɔ dzɔ bi yɔ ele fún yɛ numɔ ha. Donc ɛ xoe de vonuɔ numɔnɔ dzɔ toto mɛ ele fún lɛ edoɔ wa miɔ dzra gbe de wa mi nɔ kpɔ ndo ba ibɔ ŋgɔdo yin da ho na fɛ to ndo gblada mi gɔdo wa ndevo ndevo le to lɔ mɛ. Numɔ yi kana bɛ yi do ŋdo dɔn wɛdo vi sunsi nyɔsi do tsa bɔn owele do kplɔ danu kɔn eyi mɛrako bɛrina mɛgblitɔ elo dzedzi ŋutimɛ ŋua do wɛdo vi sukpɔ nyɔsi da dɔ. Oxoe ye tete yɔ mi du ehe tete mɛ devo mi na du tete yɔ do xoe mo wa se mɛ do 2023 yɔ ema yi wɛdo centre si xoea ene wɛdo bi si xoe nɛ village tsɔntɔn mɔ wɛdo do le bi yɔ eme bi na mɔ ye de mi wɛdo si xoe mi do du ŋba ne yi yɔ vɔ ŋba yi do edzra se yɔ ɔkpɔ enɔ do soɔ do edo hɛnsi mi do mi ma do kɛntɔ ma do mɛ de kpekpe ba ne mi do wɛdo fi le bi rɔ dɔ eme bi ni wa na mi nɔ kpɔ ŋdo dzra to mi tɔn do. Megara mɔnu kunu jɛmɛ kpɔn dɔmudɔ do weni gbɛdomɛ yɔ yɛ mɔni bɛ yi o gan tɛmɛtɛmɛ tukpɔnla vi gan wɛ do tɔniya ati tukpɔnla gan gbɔmɛ kala vi tɔn ɔfɔ yi tɔn kpe do weni gbɛdomɛ ganji bɔn ye ŋgɔ biɔ dɔmudɔ oyafɔ wo kɔnu kɔtɔn gɔ mɔ yi na do tete yɔ wɛ do vi sunsi nyɔsi welɔ na bɛ yi tukpɔnla vi wɛ do we bɔn e mana gɔ abɛ yi ɛgli to de tɔn bakɛ wa wegenu ena gɔ siã wa do nukɔn yinya tukpɔnla vi wɛ do tɔn dzi ena sia wa do no ko ya to ko la vi we do ton jibo egen be yi didin wa ya to eme ponto mina mu do do mi ogban sin sion me on yezi ese gale kporo te na do vonuto na do time na to victo si beneto loton le bo ika do zero te o satire gbe moni wa yan o eyi ebe yi ofifo tole bo ye moni be yi o kan tete do mi ogban sin sion me gen le yo ye wa eteno do me ganje be do suntana nu wa ni gbe nega ta sunan lo si nu wa ganya gboyan o o yegele mina pon we ndomo no kunu jeme. Azandago ɖevo eze ɖo te na miɔgba si sɔmɛ yɔ na tovi tosi lɛ ni domɔnukunu jɛ numoɖo dzidzɔ ɖo miɔgba si go goro be ne to mi tɔ mɛ bɔn o gamɔ ni kpɛtɛ ɖo ɔsɔn ni gbɛdo mɛ lɛ yilɛ kplɔ ŋgɔ ya ne ya do kpɔ nínú wa mɔ eze ɖo te ɔsɔn wa tɛtɛ mɔ ebe yi lɛ yɔ sati le gbe mɔ ni wa nya eyi azani gbɛ ya vivɔnu le bɔn yi kana do so ta na nu wa ni gbɛ yɔ onu wa tɛmɛtɛmɛ gbɔdɔ yamɔ ni bɛ yi o gan tɛtɛmɛ lɛ gbɔ ɔfɔ yi tɔn kpe gandzi do wa ɛtɛ ni gbɛdomɛ do yɛ kan ni gbɛmɛ dzanɛ mɛ la ko Claude Gbagidi elo ni bɛ yi Uganda kulikpo do nukpɛmɛ gbãgasi akpawe natu yi kɔ ero titi mɛ kpɔn dɔmudɔ azanda wo mɔmi zero tegi yɔ natu nenu do kpɔ do nukɔnya nuvɔto ọlọ́pàá vodemɔndo tintin do miɔgbãsi akpawe yɔ mi do ne tanglomɛ do kpɔ gbodo ọlọmọmina yi do ɔdu na owe mɔni wa se nukɔmɛlɛ bɔn tovi tosi lɛ ni do mɔ miɔgbã miɔ kɛkɛ nukpa do ego tite ŋgbesɛnumɔ eyi dzɛgɛ do yɛ kan ni gbɛdomɛ yɔ numɔni yɔ bɛ yi onu tɛntɛmɛ mɔ ina fɔ bɛ yi lɛ numɔ kudo tɛntɛmɛ demo gbɔ ɛmɛlɛ lele yɔ yeduna kɛnukpa do ego mɛra ko klo dɔ gbagidi n'a to yanu kɔn do ko tɔlɛ mɛ yɔ ewa do tete mɛ kpɔn dɔmudɔ na ma dɛmɛ dɛmɛ dede yɔ alianu dako demo ina yi do gba bɔn numɔni kan gasoil igɛlɛ yɔ na ye ni do tɛ kpɔn ŋdo se jala bɔn tovi tosi lɛ ni do mɔzan yɔ le ebe yi de ŋmianu kunna mi tite ŋgbesɛnumɔ eye dzɛgɛ do ɛtɛlɔ do mɛ hɔn itɔmɔni kpenukun do nyɔgban wogo mɛra ko dona Jean Claude Kusu n'a do yi ko elo tete mɛ kpɔn dɔmudɔ eyin dɔmudɔ ɔsɔn dɛ kpɔbɔ mi do na wa yɔ gbemi gagbɛ bɛ yi sukpɔ tite ŋgbe eyin mina do dɔko dzɔwɔ bɛlɛ sɔn lewelewe afɔ fɔtɔnu kun le kpo di gbɔn kaka dzɛdu tete yɔ onu fɔtɔ lɔkpa vo gbodo nunkɔnkɔ eti min bɛ yi gandzi do gbɔn miɔgbãsi akpawi hun ina dɔ kpɔn dɔmudɔ kakana wíafɔ konukɔtɔngɔ na wɔ àbí mina afɔ wíafɔ konukɔtɔngɔ ɔsɔn supɔtin bɔn mina gɔ yi wa tite ŋgbesɛnumɔ eyi dzɛgɛ do mi kana do ami kpɔn dɔmudɔ akpawi ɔwigɔ numɔ yi se wa eyi ne ibɛ yi nɛ ɔtɔn gɔmɔni wa se de di yɔ olukaloku etɔn supɔ etɔn ma gbe gi dɔmudɔ mina gɔ yɔsɔn ŋyi wa ogbe ọlọ́pàá vo eyi yɛ na do gandzi bɔnu kɔnya ní dɔtin dakpawe ní gbɛ wugan numɔ enɔdu tete. Minatonson egensin akpawi emekpɔntɔna lilɛ okɔgɔwa o zivisi uhalɔ mina mi dagbo mɛ kala visi kame mina mɔ dɔ ɛglito wo gbɔdzɔkɔ elɔ mina di wa halekpo yɛ mɔni bɛ yi ɔzɔmɛ vi mɔni dɔ zɔmɛ ya o ɔzɔmɛ xɔsutɔn dukɔtɔn mɔni do o gbɔdzɔkɔ do yɛ yɔ yɛlɛ ɔye du ɛgbɛ oxɔ gonulekplokpɔ tɔtɔn ogbɛta ɔsumɔdona madonu mɛ mɔ yɛlɛ dɔ ONG de solidarité yɛlɛ ni bɛ yi onuni gbɛ na ovidi gbɛ gɛlɛ bɔ ye hunusɔn okɔni gbɛdzibɔ ŋu o dzrokoko do ɛsɛmu mɛ mi dogodo anyalɔ mɛ naga lɛ ka nya bonya o nuga o yɛgɛlɛ mina kpɔnkɔ do mɔ nukunu jɛmɛ tite ŋgbɛsɛn mɔ idzɛgɛ do. Oxɔmɔni bɛ yi ɔzɔmɛxɔ gonulekplekpo ɔtɔn adadonea gbodo yi mɔ ogamɔni bɛ yi mɛsi gana nɔ eyi ogbɛta ɔsumɔdona mɔ yi lɔ do ONG Action de solidarité yilɛ do se do ɔlɔmɛna ɔzɔmɛvi sunsi nyɔsi mɔni do ɔzɔmɛnya do gbɔdzɔkɔ lɛ ebe yi dɔmu dɔ ɔzɔmɛwoe do gbɔdzɔkɔ tɔn tete yɔ oxɔ yɔyɔ le fo dze ɔlɔ etɔmɛ yɔ lo nuyiwa ni gbɛdzi ye hunsɔn do ɛsɛ diɛmɛ tete ŋgbe do yɛ kan ni gbɛdomɛ yɔ mɛra ko bɛnua akɔlɔnso n'ado yi ko do ɛtɛ ni gbɛdomɛ yɔ eɖo tete mɛ kpɔn dɔmu dɔ nyawuli mɔni bɛ yi gbɛta wɔsumɔdona madonde mɛ mo yi lɔ dɔ ONG Action de solidarité tɔn le yi bɛ yi dɔmu dɔ numɔ yi na bɛ yi do bɔ yi mɔ zɔmɛ kɔ koe do gbɔn lɛ yɔ le yi na bɛ yi gbɔn yi na do gɔso na ɛmɛ ni gbɛlɛ ɛgleto mɔ zɔmɛ koe do yɔ yi na gɔlɔ na tɛgbɛ na sɛfu lɛ ni do nyɔ zɔmɛ ŋdo anyi nudzɔnu tite gbe nyawuli lɔ kpataki nɛ. Marie Aholonsu natozi ɔzɔmɛvi lɛ si ɔfɔrote yɔ ekpagbena yɛ mɔnisi onuge wa do asina yi lɛ wa do titi mɛ kpɔn dɔmu dɔ ede awuvɛ kpɔna mi tam do wokɔ woe do mi bɔn mi go do didi anda àmọ́ ege mo ebe yi na mi dede yɔ ebe yi de dze gbedze gãgbe mi gɔ ma gbe kpɔn dɔmu dɔ mi lɛ sùn mi na nya ɔzɔmɛde mɛ nu gãdzi gbe ekana tsɛna le kpolekpo itɔn yi dzi Joseline Christine Olowo mɛfi gã mɔni bɛ yi ɔzɔmɛwo yɔ do. Nukɔtɔn gbɔdɔkɔŋɛtɔn nato yi kɔ wogbe ọlọ́pàá vo ema nato hɛn ɔzɔmɛwɔ mɔ ìgbana yi ɖonu gàdzi bɔnde ma gblẽ de goa ɔ ema gbetɔn tete gbesɛnumɔ edzɛgɛ ɖo nato agbɔn yɔ ewa biɔ yɛmɔ ni bɛ yi o gãtonukun lɛ dɔmu dɔ na ye ni wanu kaka bɔ numɔ ni bɛ yi anianumɔ na biɔ ɔzɔmɛwɔ gɛlɛ mɛ numɔ dzisɛ fún lɛ na sinya tablo oklɛ abi oban abi wema egɛlɛ nia ɔ ye ni tɛ kpɔn nzedo asinami edzi trala ɔ numɔ yi na bɛ yi do doxa kpa kana ɔzɔmɛwɛ domitɔn bayi na dza yi ni do tiɲɔ egɛlɛ sùn mi gɔdo igbɔ titengbe tó kpɔn la fi gãzi vietɔn bɛnna wo Christophe yi si n'a to yi ko ɔgbe ɔlɔkpa vo eye kpa n'a to kun la gã mɔni bɛ ya gbɔmɛkla vi tɔn dɔmu dɔ xodemɔ mɛgɛlɛ dɔgɛn yɔ le ko ni gbɛma jɛ to kinɔ si to mɛ wa dzi ye de dzinki dɔmu dɔ mɛ yɔ ena yi ɔzɔn lɔ ŋu yi wa na yi bɔn numɔ yi ze do asi na yi gɛn yɔ ena gbɛ inu dzɔnu tengbeju ti tengbe sɛni mɔ eye dzɛgɛ do yɛ kan ní gbɛdome dzanɛ mɛra tí o dɔ gile sugbe n'a to zi to kpɔn la gã agbɔmɛkla vi tɔn si ɔfɔɖo te yɔ e dɔmudɔmudɔ ma dɛmɛdɛmɛ dede yɔ oko de mɔ yi dɔ egi yɔ yina zi anianumɔ na biɔ xɔni gbɛmɛ amewo ni to dze ɔsunu do mɛ dzi yɔ nuglɛ bi kpakpata yɔ yina zi do asi na ye ti tengbe dzi yina hɛn gbe nya yi do na mɛ gãdzi bɔn ma dɛmɛdɛmɛ dede yɔ nugɛlɛ yɔ ina wa tsi tsɛmɛ mi gara mɔnukunu tsɛmɛ kpɔn dɔmudɔ gbɛta wɔ sumɔ do na ma do ŋdɛ mɛ ONG Action et Solidarité. Egɔdo kpɔ nɔ ha ɔzɔmɛ wido mɔni bɛ yi kpɔdzɔ kɔtɔn bɔzɔmɛ vi mɔni do yɛlɛ yɔ susukpɔ yetɔn kɔdo nu kplɔ gbɔn numɔ yi na ba yi do ŋdo bɛ yi ni fi mɔni bɛ yi mɔrɛngatɔn egɔdo kpekplɔ yi titi gbèsè mɔ eyi dze xɛ do. Gbɔdzɔkɔ yẹn lɔdza lé kplɔ dza mina nɔ do o tó kplɔ avi lé kplɔ ŋdɔ akpo dɔmudɔ yi mo yi lɛ do ɔsɔmɛ ɔ mɔli dede bɔ ŋbɛ yi aya dzidze yɔ oyege yɛ ɛsìn zinzin dín gbɔ lé tite ŋgbene bɔ ŋdo awuvɛ bɛ yi na yi tite ŋgbe sɛnu mɔ eyi dzɛgɛ do tso gãtso ɛsìn do mɔni hɛn ɛsìn zinzin ga do nye gãtso yɛ ŋgɔ do ɛsìn dín gbɔ ete ka ni bɛ yi ŋdi bɔ edo bɛ yi ni ya wo yadrɛ yadrɛ dziga yi le ya mi abato kpɔn yi gãdzi bɔ o ya mo dzi le tete mɛlɛ yɔ yi ti mɛ eyi mi kpɔn o yɛ dagbɔ mɔna tinglɛ de yɔ mina mo nukunu jɛ mi tite ŋgbe sɛnu mɔ eyi do. Gbɔdzɔkɔ tokplɔ vi ɖaxó kpo ɖe ɖo zinvisi òkan lɔ mɛ bɔtɔvi tosi mɔni ɖo kɛkɛ mɛlɛ yɔ ye ɖo ɛsisi ya dzi titengbe tso gãtso ania numɔni hɛn ɛsi mímɛ yɔ ye bɛ yi ɖo yɛ na osuna ya kpankpana ɖi gbɔn kaka dze tete yɔ ɛsi ma wo biɔ onugɛ lɔ mɛ gbele bɔtɔvi tosi lɛ na domɔ ɛsi gbɛɖua wɛtso yi na do dɛsi do xɔ etɔn lɛ mɛ domɔ ɛsi do zã yɔ ye no si zɔni sukpɔ titengbe wɛ domɔ ɛsi nugɛ bi bɛ yi o ya bɔn yi do ɖuɖu sɛnumɔ eye dzɛgɛ do mɛlɛ ama yi bo alatin ɛmɛmɔni xɔ ayigbado yɛn lɛ si gan elɔ ni de lɔ n'a do yi ko ero tete mɛ kpɔn dɔmudɔ mi do ya dziwu gan tovi tosi mɔni do egleto gbɔdzɔkɔtɔn lɛ yɔ ye do ya dzi titengbe trala ɛsinsin ya yɔ ezɔn kuikumakui yi mɔ yɛlɛ le dede yɔ yɛlɛ do ɛsin do bɔ yi mɔ yɛlɛ fɔra dzi bɔn yi nɔ ada tso kan tso ege maga kpe gbɔn ɔlɔkpa de kpekpe mɛ gba hun edo dandanmɛ bɔ ɛsinu de mɔ iwa kun ye yɔ ɛtsɛ kpado na wa nu kaka bɔ ɛsin ni biɔ ŋlɔmɛ bɔn tovi tosi mɔni do gbɔdzɔkɔ lɛ yɔ yeni do mɔ ɛsin zinzinu demuga ni wa nyina bi ta wọn eyi ne bɛ yi aliho demoni tɔnsɔn aglansa kare fulu ye ŋdo wa ɛgletogo mitɔn ege mɛnɛ yeyin dɔ kpɔn dɔmu dɔ aliho ni gbɛ yɔ etsi kɔmu dɔ yeyi dosi ŋdo domɔ na mi ŋkɔ ye dzi ɛgbɛtɔ lɛ nɔ ku ɖe aliho lɔ dzi aliho lɔ do ɛmɛ wu tovi tosi lɛ do ya dzi ɖe dzi afifi tɔnsɔn kuikumakui gbodo ɔlɔmɔ dzi aliho lɔ gbolɔ fún gbɔ ema wa wuli gbɔn ɔlɔkpa de kpekpe mɛ gba oyamɔ dzi ɛgletogo gbɔdzɔkɔtɔn le do gbɔn onuɔ weglɛ si akpawe yɔ ezɔn kuikumakui tete ŋgbɛsɛnumɔ eye dzɛgɛ do ŋuminu akase dɔmudɔmudɔ gbe glito gbɔdzɔkɔtɔn gbe maxɔ do kalavia abi ziviɔ ema do kalavi mɛ wanɛya do oyalɔ efla ŋu do yɛ kan ní gbɛmɛ yɔ amayibo alatin ewa se tovi tosi mɔni bɛ yi gbɔdzɔkɔtɔn lɛ si o gbeɖo te ŋu to gã bene tolɔtɔn da gbodo gã tɛntɛmɛ mɔni do kalɔ mɛlɛ kpɔdɔmudɔ na ye ni tɛkpɔn ŋkɛnu kpado okoni gbɛgo trala numɔni bɛ yi ɛsìn yɔ na mi ni to do ɛsìn mɔnu sɛnde mɔ edzɛ do eyin do ɛsìn ma do to de mɛ wa tovi tosi igɛlɛ yɔ yenɔ dziya tite gbenɛ na mina do gɔnu mɛ fili yɔ na ye ni to to sɔn ɛsìn sin ya mɛ egene sɔn tu ti to dago demo ezro te na do bɛ yi ɛsìn mi mɛsìn anianu lɛ yɔ ye do hunu sɛn dzi do agbɔmɛ klavi kanmɛ bɛlɛ sɔn azan tsɔntɔn gɔ we sun awotɔ owe afɔ kodi gbɔn eyin dɔmɔ dɔ ɛsìn ni gbɛ yɔ egan biɔ numɔ ye hun sɔn egɛlɛ mɛ yɔ ena bɛ yin de wɔlɛ tovi tosi lɛ gan bɔn lekpolekpo tɔn ye ni do gbɔ fii. Lekpolekpo tɔn yeni dogbɔfin ɛmɛ kpɔntɔ yamɔdzi le ɖo ɛsintame ɖo gbɔdzɔkɔ eyi ne mi ɖo mimɔ ɖo tete ne mi kana do ami kpɔn dɔmu dɔ o aliko mɔni ma den wa yi mɔnɔ do aliko ni gbɛdzi wa yi mɔ dza mina nɔ te do egbe ŋdo suntana xɔ dzidzra egbe tɔ ne do lowo do ami tɛgbɛ dɔmu do aliko di ma den wa ɔ emɔnɔ do aliko ni gbɛdzi kpɔn ogbele wa o numu eɖona nyi gbɔnɛ egbe tɔ de dɔ lɔna fo esi wɔn mina mɔ fɔngbe nɔ lɛ yina li lɛ okpanu kɔmi do ganyiku le kplɔ mɛ sɛni mɔ idzɛgɛ do lɔgbɔ mi gbɔna gbɔ adogo dede yɔ mi ki gbɔn dɔmu dɔ nyɔ zangbi de bɔ ni wa zi yɔ eyi lɔgbɔ mi gbɔna gbɔ ado goli ganji do ganyiku le kplɔ mɛ mi vo fɛ do ɛtɛmɛ trɔ mɛ nuwa mi tɔn lɛ yɔ egbɛ kpɔ do nukɔnya do agbami kpɔ nu mɛ nɔ Eden TV tɔn dzi mi do ami kpɔ dɔmu dɔ wa yi bo wa.